Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau niati saking seringi kalau berangkat ngantos teng Mekah teng Madinah kalau badhe nerangaken surat Inna atau Innakal Kautsar. Surat niku turun ketika Nabi diuji pangeran, termasuk diuji tiap dia anak lanang mati. Nabi dia anak lanang Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah. Akal keterangan Nabi lanang nanti kabeh kabeh. Wong Arab itu duwe mitos, nek ana wong liya anak lanang mati iku al-abtar, wong sing gedhi pengiran. Wong Arab seneng anak lanang, nek ana wong anak lanang mati iku jenenge apa? Al-abtar, wong sing. Quran malah akhirin rangno nekat. Nekat itu malah ana istilah maka ana Muhammadun aba ahadin berijal Muhammad itu ora pantes, ora bakal jadi bapak wong lanang. Ini cerita. Akhirnya sejarah membuktikan bahwa dengan Nabi kondisi ini gak duwe waris lanang. Tapi kira kena ditiru, ini fakta, tapi kira kena ditiru. Fakta itu kira kena ditiru. Hikmah Nabi dan dia anak lanang. Islam itu wong akeh. Paham ya, Islam wong akeh, ora sistem kerajaan. Umpama Nabi dia anak lanang, mesti perasaan sahabat sing mimpin kudu anak. Paham tuh? Gak ada boleh menunggu fase. Gue pengen ngalami itu. Paham? Akhirnya sistem Islam berbuat sistem monarki. Padahal Nabi diutus rahmatan lil alamin, kudu berkah kanggo wong akeh. Sing merasa duwe Islam tiap wong muslim ya kudu merasa duwe napa? Islam. Dalam hal merjuangno, dalam hal negakno, dalam hal ngamalno. Ora kudu sing sedang jabat atau sing untuk napa? Jabatan. Iki sing dadi penjere Islam. Sebab iku agama iku rusak ketika ana era dinasti atau monarki. Angger era dinasti atau monarki mesti agama iku rusak. Iku perasaane wong Quraisy. Agama iku kudu dipimpin wong Quraisy, tapi dengan arti ben wong Quraisy ngalahno kasta liya. Ora dengan arti wong Quraisy ben iso backup perjuangane sinten Kanjeng. Menjadi kaum terhormat. Walhasil dengan segala proses-proses yang dikersakno pangeran, Nabi didhawuhi pangeran inna a'tainakal kautsar. Mas kowe tak kei al kautsar. Kautsar ngendikane ulama telagane Kanjeng Nabi sing sampeyan sapa wong sing ngombe ora bakal ngelakno apa. Sebagian ulama nafsiri al-kautsar ay khairon katsira, satu kebaikan yang tidak terhingga. Ini kebaikan sing abadal abad sing napa? Abad. Kalau wingi-wingi sederenge mangkat teng Mekah nganti sakniki bentan. Inna a'tainakal kautsar. Inna tak temen ingsun Allah iku a'taina maringi ingsun Allah ka ing sira Muhammad al-kautsar keapian sing ora terhingga. Kompensasine wong nak dikai akeh iku kompensasine fasol li rabbika wanhar. Kowe kudu sering salat nunjukno nek tauhid temu bener. Wanhar. Kowe kudu berkorban, kudu ngamal. Nah Idul Adha korban wedhus, nah ora yang ngamal sosial. Jadi sing dadi pengertian mesti ngaku. Ndak ada agama itu gratis. Wong sing dikai kudu nyekei. Nabi diberi banyak oleh Allah, kompensasinya disuruh sering sholat. Sholat ini penting untuk menjaga energi tauhid. Bahwa pemberian itu dari Allah, rahmat itu dari Allah. Karena satu-satunya ibadah yang khas orang dengan Allah itu sholat. Mungkin sosial tak apa LSM. LSM senang sosial, tapi tercerabut sama hukumnya pengen. Ono gempa, wong LSM paling depan. Ono yatim piatu anak jalan, wong LSM paling terdepan. Tapi orang ono pangeran, istilahnya kemana? Ya, orang Islam senengannya Islam apa? Tapi kalau dalam Islam enggak. Bahwa semua sosial kita ini demi Tuhan atas nama Tuhan. Ini fasol li rabbika. Setelah kita salah, setelah kita yakin bahwa semua dari Allah wanhar, kita baru melakukan sosial. Lan beliau sirah berkorban. Sehingga ini menjadi sambung bahwa kebaikan-kebaikan sosial itu disambung dengan keyakinan samawi bahwa kabeh kersane napa pengen.
Kulo nu yo fakta nih, sing kulo tangisi sampai nganti kiamat kulo nu urip kurang arahane. Kulo sebagai ulama urip kurang arahane. Kulo ingin misalnya ditetir kelar umrah. Kulo nu teng bandara, ini bolak-balik kulo critakno teng kanca-kanca. Teng bandara iku ana tukang pekerja. Siap ana wong ning toilet langsung ngelapi. Engko nek ana wong ning toilet ngelapi. Ora ana yo jaga ning lawan. Siap ana wong sak toilet tukang napa? Nah. Kulo nu mikir umpama ibadah umrah itu bener afdal. Tapi rasane luwih gampang mlebune swarga wong niku umpama rido kesini. Makanya energi saya sebagai ulama itu tidak akan terkikis. Umpama aku sudah gedhe kelar kaji 1 itu, ya itu karena kewajiban saya ditegur juga, saya harus haji. Kalau saya punya uang, kewajiban saya sebagai orang punya uang harus haji, harus umrah. Tapi itu tidak akan menggerus kapasitas keulamaan saya. Nah, itu tidak medali, itu tidak akan. Saya di depan Ka'bah, ya sumpah, ya Allah, saya menghormati Ka'bah ini karena ini baik juga. Saya sangat menghormati Ka'bah ini karena ini baik juga. Justru karena saya hormat kepada Ka'bah, saya tidak akan menodai Ka'bah. Karena tidak menodai gimana atas nama ulama. Jangan katakan bahwa kebaikan adalah nunggu orang mesti kelar kasih. Kebaikan adalah segala sesuatu yang baik. Jangan gue kasih, jangan kasih. Kalau baik ya Pak. Jangan karena gue seneng Ka'bah, bayang orang ngapik sing tahu. Wah, Kanjeng Nabi nanti cerita. Sinten ya Rasulullah sing mesti swarga itu. Kowe kepengen roh ya. Perasaan sahabat yang mesti jenengan ana wong sing disi aku, abdun mamluk. Iku budak sing dimiliki. Iku kula nu sering gawe kula Gus sampean sing hormati nek sampeyan. Ora mbok pikir iki, padha-padha kawulane Allah. Ana wong sing golek rezeki direwangi ngepel ning gone mall, ngepel ning masjid, ngepel ning gone toilet. Mereka tuh iman. Yang mencintai Tuhan juga tidak pernah kecewa dengan Allah. Orang-orang kayak gini harus dibela ulama. Meskipun kita tidak mengatakan mereka yang terbaik, enggak, kadang mereka ya orang nakal. Kere nakal, kere tokre. Tapi umpama sama-sama baik, ini kalau ada cerita. Misalnya ada si A baiknya karena dia kuat haji, kuat umroh, atau baiknya karena dia sebagai tokoh besar. Sampai ini ya baik, dia ngembah toilet, ngembah apa tetap baik, gak zino, gak togel, gak tombok, gak minum, dia tetap baik. Kira-kira jenis warga tetap bisa ini. Karena cara pengiran melehno itu gampang. Kalau dengan bodoh-bodoh itu warga, aku syukur agak tunggalin, mobil dua yang nyusul juga ada. Nah, isi syukur itu biar cara asli. Ya di sini ini pentingnya ulama, harus ada yang berani menjelaskan. Tapi ini juga fakta, malah ini balik dengan ilmu. Fakta itu tidak akan jadi syariat. Tidak akan menjadi syariat, uang terus kon melarat. Hanya karena bentuk warga nopo di isi. Dia melarat, biasanya uang raiso ngamal. Uang raiso ngamal, Tapi sama, uang suge ora bakal jadi syariat. Mereka wong juga itu rawan selingkuh, rawan nakal, rawan arogan, rawan takabur. Mengenai cara ulama tasawuf, fakta itu itu jadi hukum. Mengenai dari ilmu tasawuf, gait tadbir fama qoma bihi wa yurkala tusimbihi nafsa. Itu ora usah mikir kersane pengiran. Ben fakta itu beda. Cuma setiap fakta ono syariat. Kale wong ditekdir melarat ibadah ya sabar. Legowo itu ya. Sing ditekdir juga kudu haji umroh zakat. Ditekdir ngalim kaya kula iku kudu mulai. Nek dadi fakta kudu ono hukum, tapi fakta ora iso dadi hukum. Gele-gele. Lah fakta dadi hukum repot. Kowe kepen mlebu swarga glori kitab ngenteni digoreng kaya masih tau. Dadi terus madun ben digoreng kaya napa? Mau fakta dadi hukum ngono. Kanjeng Nabi kok ngelem banget sampai mati tau pembantune Firaun. Sing matine demi iman digoreng Firaun. Terus rukun tunggu ya Allah, mungkin nasib kula kok mati tau ngenteni tak goreng. Lagi mlebu napa? Kono sing kepengen kaya Bilal, ngenteni dipecuti Walid. Nanti dipecuti Abu Jahal. Ya ora iso, iku fakta. Ya fakta ora iso dadi hukum, nggih. Mane ora usah ada kumul beniru wali-wali dhisik sing kumul ora usah. Wali itu ya lewat semua yang diciptakan Tuhan. Misalnya kita bisa jadi wali lewat ulama, ada yang lewat kefikiran sabar, ada yang lewat juga zakat. Itu dia termasuk inna atena al-kautsar. Semua bentuk kebaikan itu tidak terhingga. Al-kautsar khairan apa? Kasih. Kebaikan yang tidak terhingga.
Sebab niku kula matur, kula niku pas badhe numpak pesawat itu nangis. Ya Allah Gusti. Andai kan sudah tidak ada ulama kayak saya, lalu siapa? Karena kita ini terlena, gara-gara kelar umroh, kelar haji, yang mencerita fadha'il haji, fadha'il. Kenapa kita tidak berani cerita fadha'il fakri? Ya, keutamaannya jadi wong fakir yang ridho di penggay. Ulama tenan Imam Ghazali. Sing tak Fatihah itu, Imam Ghazali itu ulama paling jujur. Dia ngarang kitabul fadha'il lengkap. Ya nak sinau yuk kita fadha'il fakri. Wah, nek ngono wis penerangno fadilah fakir. Sawangane ibadah nggo jalur fakir tok cukup. Paham, tol, pokoknya lewat jalur fakir tok sama ada sama tol. Iya toh? Kira adik dia pas fadilah tu fakri sawangane napa? Tol jalur. Tapi yang kok Imam Ghazali iki tapi ora jujur, kadang cerita fadha'il hina, apiye dadi wong surga. Ngono sawangane ora suka yo oleh maklaran. Tapi ya cerita kita fadha'il haji. Seru itu wong nang Arafah 70 malaikat turun kabeh ndongakno ben wong ning Arafah disepuro. Sawangane ora kaji ya sah. Salah. Wes wae kabeh sing dimaklarno semua kepegang dimaklarno sedemikian rupa. Nanti kabeh menang. Iki jeneng ulama sing jujur. Paham? Memang kita harus jujur sebagai ulama harus napa? Yo dibayangno aku baru umroh nerangno Ka'bah ora ngarep sampean. Kalau orang ngarepe Ka'bah gitu biasa gitu, maksudnya gitu hormat ya. Kalau donga penen ya Allah saya menghormati karena Ka'bah, karena ini berbuka, ini rumahmu ya Allah. Tapi justru karena saya hormat sama Ka'bah itu saya tidak akan merusak komitmen saya kepada Nabi, kepada engkau ya Allah. Komitmen saya, komitmen Nabi, komitmen semua yang kau cintai adalah membina umat supaya mereka bertasbih, bertahmid, bertakbir. Karena dari awal engkau mengutus Nabi Muhammad adalah mengajari manusia supaya bisa baca tasbih, baca tahmid, baca tasbih. Inna arsalnaka bil haqqi basyira wa nadhira. Ini surat Fatah ya jelas benar. Kita utus Muhammad. Nenggone manusia tujuan kita. Itu minu billahi wa rasulihi wa tu'ajiruhu wa tuwafiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Bahwa Nabi diutus itu untuk menciptakan satu komunitas manusia yang mereka membiasakan diri bertasbih, Itu minu billahi wa rasulihi wa tu'ajiruhu wa tuwafiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sebab itu Nabi ketika diusir dari Mekah, jauh dari Ka'bah, dia tidak menyesal karena jauh dari Ka'bah. Tidak. Nabi itu akan menyesal kalau tidak punya ruang dakwah. Hingga ketika Nabi di Medina dan ada orang Ansar yang menerima beliau mau diajak sholat, diajak bertasbih, bertahmid, ya Nabi enggak. Malah Nabi ini Mekah kecewa, uang tidak tasbih gak dulu, tidak tahmid gak dulu. Atau di Medina ada uang tidak tasbih belum, tidak tahmid. Kita tetap menghormati Ka'bah, tetap. Kalau memang matur sama pengiran, saya sebut mas. Enggak ada aku saya Mekah 6 tahun, tak jadi itikaf tengkap baju. Jajal ke itikaf barang aku, kira-kira parah ke dia aku. Itu rasanya tetap kalah, aku tetap nyerah. Sampai sini aku tetap nyerah. Ayo mas. Wah rasanya aku tetap kalah, itu jelas kalah. Jadi aku telah lagu lalu kepengen rombul tajam pikir saya, ngomong kangelan. Aku lu rasa tahu apa kok diparingi gawan mireng. Ini selawatnya gampang ketemu Ka'bah kata saya dulu. Mulane jadi wong Islam sing bener. Islam sing bener. Ya itu tadi kita harus berlatih iman. Ya sing iman sing bener siji karuan kanjeng Nabi Muhammad sing iso niru Imam Ghazali. Ora tak niki kados kula. Nabi nak nerangno iman ekstrem. Artinya ekstrim itu sampai ngendikan al-iman fitun wasapuna kadang wasitun iman macam-macam a'laha kalimatul la ilaha illallah yang paling dhuwur iku kesaksian la ilaha illallah sing diterus wa adnaha sing paling ndek apa imatatul azza anitoris kuwe iku melok ngerti dalan orang ganggu wong iku termasuk iki tapi wa imatatul azza artinya apa? Betapa mudahnya sebagai seorang mukmin untuk dekat Tuhan. Oke, itu tadi. Ono wong yang masjid bagian takmir ngurus tailat ya ibadah. Karena tanpa tailat wong ora iso ibadah. Wong ibadah ngempet ngisin ya iso. Ngempet mudah ya iso. Wong posisi tanpa ono sarana jeding ya ora. Tapi kenapa kita merasa ibadah nak pas salat saja? Kita tidak bisa bayangkan kaya apa ibadah wong sing wakaf sumur, sing wakaf jeb.
Sidina Ali dinyak mek Kanjeng Nabi, kok wong kafir udah gendo-gendo tapi senengane gawe sumur ning pinggir dalan. Benak orang ini pada semua, nanti Sidina Ali tertantang terus gawe sumur sampai itu Nabil Ali karena di Nabi. Perempal-perempal orang amal agak tunggal. Lagi misalnya wiridan masjid gedak terus ngerosok istighosah ngerosok apa, sing mbok wudu di dingin buyut. Paham ya? Sing kangelan ngisi jeding so. Sing gawe keran. So enak gedak rami. Wong kudu mikir asal usule. Nek cara kula mlebu masjid ra nggo dhuwit haram cara mlebu terminal yang bayar. Lha kula teng kota Naruan tak warai wong. Ngomong lek biskop yang bayar mlebu masjid gak nopo. Harus dilatih. Jadi semua variasi kebaikan ini harus kita nikmati sebagai bentuk iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ilmu begini sudah hilang, maka ilmu sing ono ilmu nafsu. Ilmu nafsu contohnya sing seneng kaji amin dalil fadilah haji. Sing seneng salat amin dalil fadilah. Kita lupa bahwa kita bisa sholat itu karena ada masjid, ada musola, ada kamar mandi, ada toilet, ada kepentingan-kepentingan yang lain yang terkait dengan kepentingannya. Nabi nyontoknya sampai wa imatatul adzan. Iman itu jumlah pirang-pirang, termasuk imatatul adzan. Bahkan Nabi tahu nyontoknya nanti ke urusan seks, urusan nafsu. Manusia ditetir di nafsu. Ada Nabi menunjukkan wa fi buti ahadikum sedekah. Jadi ngumpuli bojomu ya sedekah. Sampai sahabat takut, ya Rasulullah, ayat di ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Bagaimana mungkin orang mendatangi hubungan seks, hubungan syahwat, kemudian dia dapat pahala? Sejawab Nabi, alaysa wadu'aha fi haramin akan lahu ajrun. Tapi urusan seks sekali salah letak akan haram. Kalau gue di nafsu, saluran yang lonteng haram, saluran yang ora bujum. Sebab itu ketika disalurkan yang benar, itu dihitung sudah. Ini kalau roh teng masjid haram, tak tangis itu. Kalau ini bangga Ka'bah itu nandingi Vatikan. Kebaikan itu pasti nandingi kemungkaran. Gue nak roh Vatikan, kayak apa mulyani Vatikan, disembah-sembah didatangi ribuan orang. Dan itu yang bisa menandingi hanya Mekah sama apa masjid. Nanti kalau nak dongakno, kalau nganti saat ini. Ini wonten matur mantul jadi kecil. Kalau nganti saat ini sering dongakno tiang haji, tiang umroh. Karena contoh kalau yang biasa. Bukan karena mereka haji atau umroh, tapi itu menjadi syiar Islam yang bisa menandingi Roma Vatikan itu orang-orang haji dan Allah umroh. Kita doakan. Makanya yang dongane Quran iki Arwani mesti disebut wal hujjat wal musa, mesti disebut wal hujjat. Kalau orang lain seperti saya mendoakan orang haji itu mesti ikhlas karena saya utang jasa mereka nggo syiare. Sing dadi masalah sing kaji dhewe. Kadang semangat yang multa, mereka terkenalin bunga multa, anggere ngono, nafsu, pengen suka, pengen ini. Lah nek koyo aku ndongakno malah jujur, mereka ngerasa utang jasa, mereka nggawa siare Islam. Sing kasih dhewe kudu jujur ta ora kan kon grayangi dhewe-dhewe. Nah, itu mulai tangisi nak Mekah atau Madinah itu ini bisa menandingi arogansi Vatikan. Bisa menandingi si arti-arti. Saat ini kita berpikir, kalau orang sudah berduyung-duyung karena pertunjukan musik, ini bisa nandingi mau kayak Ka'bah. Orang berduyung-duyung mau kepengen tahu. Paham? Makanya semua kebaikan harus dianggap sebagai perlawanan kepada kemungkaran. Termasuk kebaikan ngumpuli bojo itu bentuk perlawanan daripada ngumpuli WTS lon. Itu Nabi perhitungan itu. Nah itu hebatnya Nabi. Semua kebaikan dianggap melawan kemungkaran. Nah, tapi kiai-kiai ini terarah. Yang kalau kebaikan mau boleh pahala. Enggak. Kebaikan itu harus sebentuk perlawanan terhadap kemungkaran. Mengenai amar ma'ruf nahi mungkar yang dua wataf. Wataf itu cara nak limut lagi jen. Paham benar-benar ini wataf limut lagi. Anggrona amar ma'ruf otomatis nahi mungkar. Kalau nyontok namun bolak-balik. Jika satu komunitas Anda berhasil menciptakan kawasan al-ma'ruf, misalnya kayak Masjid Ampel. Masjid Ampel wong rono atau ziarah Sunan Ampel. Akhirnya sing payu ya tasbih, sing payu sajadah, sing payu minyak wangi. Karena kalau sudah menjadi komunitas baik, gak mungkin yang kono wong dagangan kono. Tapi wali aneh koyo Doli, koyo Kota Baru, koyo Kramat Tungkak, komplek WTS.
Adol tasbih wis ra pantes arep-arep payu. Adol tok ora. Akhire sing pantes ning kono iku adol kondom. Adol energi drink apa itu terus bahwa kemungkaran itu ya punya akibat kemungkaran. Kebaikan juga punya akibat. Lah sejauh mana kita kompetisi menciptakan masyarakat itu senang kebaikan dibanding apa? Lalu pulau nganti saya ini mati haid yang segi masjid yang dalan-dalan. Mergo wong nggih masjid itu nilainya ora sekedar kena nggo salat tak wong liwat, tapi nek ana masjid ngene iku, pinggire ana komplek ya terus rapaan. Jadi nilainya ora sekedar ngamal ke masjid dengan sendiri ini akan mentabuhkan suasana non masjid. Jadi ganjarannya tumpuk-tumpuk. Mulane manja bil hasanati falahu asrun apa? Mesti iso 10. Mergo kebaikan nggih masjid kena nggo salat. Terus dengan sendiri ini bakul-bakul nakal ora paham. Ini ora pantes lah misalnya lonte kok ngenteni langganane ning ngarepe apa? Masjid. Artinya lawazim konsekuensi dari kebaikan ini berkah. Paham ya? Ada mantas bangkrut tahu tak kandhani kowe nak ngadi aku ora usah macam-macam. Oke ada masjid dikirakan mungkin riye. Aku ora njaluk apa-apa, aku ora potongan kiai sing dihormati. Aku juga hadiah, nak tinggal aku suka, tak akan hadiah aku gak masjid apa? Pinggir nawa, jalan awak rapati keturunan, gampang dong. Meninggal gitu, tapi utang, kadang jawab gak nawa, utang. Jadi ini kalau cerita, inna atau inakal bahwa konsep semua yang dilakukan Nabi mulai dari segi perilaku, konsep itu semuanya kebaikan yang tidak terhingga. Termasuk konsep Nabi tentang kebaikan. Sampai nyontono iman itu beberapa ragam. Termasuk dicontohno wa ajna imatatul adza anit. Tapi kita kok sombong kabeh. Saiki wong Islam kere wae sombong. Lah sombong iki kesimpulan nek ana wong kaji. Kulo dongakno Pak Kaji saged kaji koyo jeneng. Mung kere kok pengen apa? Kaji. Lho pintu, nak terus nak kira ibadah ya sabar ke pangeran, legowo ke pangeran. Lah to nak wis suka dengan sendiri wajib kaji. Tapi pas kira ora sampe kaji, kula mboten ati ben kaji. Nanti sakniki ra kok. Ben umroh kok. Tenan kula ngarepe kabeh iku percaya. Pangeran yo lu, wong sing biasa ora pati seneng haji umrah malah gampang. Angen-angen ya masalahnya saya enggak seneng bukan karena apa-apa ya. Saya menjaga konstitusi ulama bahwa kebaikan tidak bergantung haji atau apa. Umroh, kebaikan adalah semua yang kita mampu dan kita lakukan. Kita sebagai ulama punya konstitusi, punya aturan, punya pakem. Kebaikan kan pama ya amal miskola dzarratin khairan. Miskola dzarrah itu dihitung per detik, per inci. Paham ya? Miskola dzarrah tak cilike wiji sawi ku miskola dzarrah itu harus khairan gene apa ya? Kowe ora usah bayangno keapian ngandani kelar kaji, kelar ini. Paham ya? Kebaikan dimulai dari hal-hal kecil. Kayak masatul adhan sore, asik ngumpuli bojo. Asik itu artinya rapati wedi. Asik itu beda wedi. Nabi itu sing ngadep ibadah nak asik. Pangeran yo lucu. Dadi wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan. Iki pangeran ngitung bojo dadi ayate pangeran nak ana mawaddatan. Nah, rapati mawaddatan, rapati wa min ayati. Jadi benar itu betul. Jadi malah ini lewat ngaji ini. Lewat ngaji ini sampean tahu bahwa kapasitas seorang ulama itu memang harus kayak saya, harus menjaga konstitusi. Sekarang Nabi sudah tidak ada, sudah meninggal, tapi meninggalkan syariat tadi iman itu banyak, termasuk imatatul azanit. Imam Ghazali sudah meninggal, beliau meninggalkan ikhya. Yang ngono kita Fadilul Fakri ya. Fadilah jadi fakir. Kowe nak ngaji Fadilul Fakri, mesti kepen kere. Tawane jalur kere tok tau dadi apa? Ahli jan. Romo seno amal nganti pintere kono. Iki ada promosi tok. Artinya promosi bariku ngarang kitab Buhina ya. Pawangane tanah suke iki. Itu apa misalnya? Dia begitu, bang mulai fadilatul sakti, mulai kan urut mulai kita fadilatul sholat, fadilatul zakat, sampai fadilatul apa? Sakti. Ini belum puede jadi ulama. Ulama ini pada tentang Mekah, tangga-tangga sebelah dorawut semua. Jadi wonten apa?
Dari jenengan badhe teng Mekah. Tapi ya, niati soal ulama. Ya aku nih Mekah itu ya betul gue. Jadi kira ya putih rakaruan. Jadi gitu katanya. Ya jangan ngerti lah. Itu nggak nunggu. Malah aku jadi tunggu gue. Aku mau kira. Aku mau ngapal Quran. Rawan kalah utama be gue. Aku ngapal Quran. Kita kekiri relasi mulia aku. Tapi penting, semua ulama harus menjaga konstitusi keulamaan. Termasuk menjaga variasi-variasi kebaikan yang tidak terhingga dan tidak terbatas. Yaitu sing dihitung pengiran mulai miskola cilik kita. Mana kanjeng Nabi sering dicerita-cerita ana wong lonte gara-gara ngombeni asu iso mlebu suar. Mau modal ngombeni asu, ana asu lesu. Dene saatin, kono asu nganti dilat-dilati lemah, berarti sange lesune dene medun ning sumur tidak megani mbek sepatune. Allah ridho, Allah matur nuwun. Kono wong sing terlibat rumah makhluk, akhirnya diridani atas itu. Malah ning cerita-cerita ilmu tasawuf Imam Ghazali diridani pangeran ra krana ngaran iki. Imam Ghazali ku ngaran paksenane diangkat ana banyune terus diombe lalu. Imam Ghazali rawani gerak. Kesake ana lalu lagi napa? Lha kula merasa ngoten. Kula nak kandha bojo kula dhek nak bengi-bengi ra usah isai. Ya kena napa khusus anak sing rusak ben rusak wong bengi nak rino lah ngajen kok. Gara-gara piring rusak misalnya ana upo telu. Itu berapa semut yang makan karena ana upo telu. Kita akan bisa berbaik hati dengan makhluk dengan harga yang murah. Bisa kita harus melatih diri. Orang kok nilai sekedar kita makani semut, makani tikus, tapi betapa kita ini terikat dengan hukum Allah, itu juga makhluk Allah. Dan kita terikat dengan hukum. Karena manusia itu paling jahat. Wak laut doyan, wak wedhus doyan, wak sapi. Yo ngono di ruwian wit pangan semut ora ikhlas iku menung. Jahat e. Wong manusia kanibal, Pak. Mustafa kok usune kanibal apa itu? Paham ya, ini cerita-cerita betapa Islam itu satu agama yang menghormati semua bentuk nama. Ini ya, kenapa ya, kalau ini tenggene Raudhah dan Kanjeng Nabi, belum betul dengar apa-apa. Aku mau kode Hermanto, orang tidak dengar. Aku dengar sih umum, Gusti nak sing seneng kula atas nama kula wong alim Quran ya. Jenengan tulung nak sing, ya ngoten mawon pokoke sing standar-standar. Aku dengar sing ra resiko. Nek dengar nyebut dunya nyebut duit itu nomor sih, sing aman lah. Karena memang setelah kita delok hadis-hadis Kanjeng Nabi itu sangat pro kebaikan, semua bentuk kebaikan. Ini pun ulama keseluruhan pun mergo kebaikan wis kadung dikualifikasi, diverifikasi ke KPU. Kebaikan yang mata kiai saiki wis diverifikasi ke KPU. Sawangane apik ku nak haji, nak dadi kiai. Sawangane apik ku nak kelar zakat. Ya memang zakat itu baik. Tapi nak isi tedbir juga banyak kita zakat. Karena saya ini bisa tedbir melarat kita pun juga aja. Kira usah ngenes perkara ora kelar zakat. Kowe ngenes saiki supaya ridho nampa kodok kodari napa? Ini yang harus kita ajarkan sebagai ulama. Bahwa kebaikan itu banyak, termasuk imatatul azan. Sing aran takrib, kitab paling barokah yang santen ini Fathul Qorib Al-Mujib. Nggih. Niku ulama besar, tapi orang gawe pondok, orang gawe aliran. Penggawene tukang nyapu kuburane Nabi. Lawase nyapu kuburane Nabi. Ketika anak sing takok, karena beliau orang alim ngundang Yasir. La taqulu anni Yasir, walakin qulu anni ya kanna taqabri Rasulullah. Ora usah ngekeki gelar aku Yasir. Aku cukup mbok kei gelar ya kanna taqabri Rasulullah. Tukang sabune kuburane sinten? Ulama, malah kula niku sak niki kula nek duwe santri, sing hormat kula nggih, tapi tak latih. Kula sering temu peneliti mbak anak kula nak gak diambak ning pasar, tuku jajan kadang ceblok lagi buat diambak. Niku kata sing wong alim kok. Itu masyarakat harus dilatih. Bahwa kita menikmati kebenaran ora usah ngenteni dicucuk wong dihormati. Kuwi duwe anak iso nukono gedang goreng sitok ceblok kok jupuk niku nek mate ra karo kita seneng. Bocah ya seneng kita ya napa? Tapi kita saiki kena sikap.
Jadi kiai seneng nanti pengaruh ke anak partainya. Lah saiki partainya dilikuidasi dengan itu sing ngongkon apa. Meriah. Maka dunia iki ora lolos. Elektoralnya kan dia apa? Kalau meriah enggak lolos. Aku ya orang meriah. Aku lho iki biasa jenenge bos apa? Karuan Mekah ya bos Ka'bah. Nah, aku pikir apa? Ka'bah. Tapi ora tak contreng enggak pelecehan. Jadi ini latih dengan pertanam inna atau inna kal-kausar. Bahwa Nabi diberi kebaikan yang tidak terhingga. Kenapa tidak terhingga? Karena ajaran Nabi akan abadi ila yaumil qiyamah. Itu ada kaidah man dalla ala khairin fa huwa kafaihi. Man sanna sunnatan hasanatan kana lahu ajruha wa ajru man amila bihi ila yaumil qiyamah. Siapa yang mentradisikan kebaikan, kemudian kebaikan itu berjalan, maka dia dapat pahala sampai hari apa? Kiamat. Contoh mudah itu orang bikin masjid. Orang bikin masjid itu kan hanya bisa dipakai sholat. Tapi kemudian efeknya kan gak pantas lonte tempe ning ngono, gak pantas wong jualan kondom ning kono. Dan ini efek kebaikannya akan jalan terus. Ana mau pulau kondo teng Mas Romanto. Ana kiai kok seneng di dhuwit di mobil kiai paling pintu tak duwe. Mergo dekne mentradisikan anaknya seneng mobil, dia malah resiko. Kayak pulau ngene luwih seneng. Anak kula cek cilik kelas 1 SD, tapi banggane kaya kula. Bu, saya ingin kayak bapak hafal Quran. Saya ingin kayak bapak. Anak itu harus dilatih seneng bapaknya karena kesalehannya. Anak bangga kita karena kita sholat. Kita senang sholat, senang pengiran, kita alim. Karena kalau anak sudah dilatih bangga, senang bapak mergo di mobil, di keramat, dia akan terlatih berdiskusi dengan dunia, berinteraksi dengan apa itu, dan itu parah. Kalau sama tak cerita, saya ini contoh paling gampang. Kena neng klub malam. Ono wong asik di BTS, ayu di duwe. Awangane kan asik. Apa kita kalah? Ini ruang tenan iki ngaji klub. Apa kita kalah? Misalnya ngelok ora enak dadi wong saleh, ora iso ngrasakno iku. Kamu orang saleh yang bodoh. Aku yakin, nikmate wong sing ngeloni BTS, ambek nikmate banggaku ditakdir gak zina, iku jek nikmat. Aku yakin wong koyo Mustafa Madun, masih imane pas-pasan tak. Tetep luwih nikmat Mustafa, ambek sing ngrasakno BTS. Karena nek Mustafa luwih bangga, alhamdulillah ya Allah, jenengan negeri kula gak zina, negeri kula gak ngeloni lon. Kowe nek wis iman dadi saleh, kudu dadi penikmat. Dadi raja, ojo kok iman sing jadi gue kudune nek ana wong nek mati lonte iki enak aku. Aku yakin sak gento-gentene wong Islam asal soleh, dia lebih bangga, lebih nikmat karena berhasil meninggalkan semua kemaksiatan timbang sing masih. Nah, takon aku sing masih ada bingung itu ora. Cara kowe kenal kira-kira bingung ta? Sing lakoni maksiat lho, cara kowe kenal bingung to. Kok kowe sing kuwaso malah jadi enake ra karo. Wong sing lakoni dhewe kira-kira apa? Bingung. Nah, kok ngono rata-rata nakal lho, iso wae sing dinggo iku dhuwit kok garong, dhuwit kok nyolong. Jadi asih dhewe saya sumpah mergo terindikasi kena HIV. Wong sing nglakoni dhewe bingung duwe masalah sendiri, kowe sing kok adongen. Lan kula nate diundang teng Sedan teng para kiai kula cerita. Seorang muslim harus terlatih menikmati kebenaran. Termasuk menikmati bahwa seenak-enake dekne kuwi enak aku. Saya bangga. Ini kula nikmat banget. Gak ngelakoni zina nikmat kan. Gak ngelakoni narkoba gitu bangga. Gak nyolong di narkoba. Iya loh, misalnya kasus Rugen, saya elek-elek Rugen. Ana wong nyolong untuk bisa juta terus mangan sate rokokan anak. Mesti perasaan Rugen, alhamdulillah aku kok gak ngono. Kira-kira nek mati wong ku untuk sak juta tolongan, mbek bagane Rugen kira-kira mengko ditimbang dhuwur. Dhuwur bagane napa? Kalau begitu, kebenaran sekali kamu nikmati sebetulnya jauh lebih nikmat ketimbang masih. Paham? Kenapa kita sering nyesal sebagai orang baik? Masalah tidak dadi Madun mbek mertuane, ambek masalah BTS, ambek germane. Kira-kira abdi. Kira-kira iki abot BTS ngadepi napa? Germane kudu setor kudu ini itu. Saya enak ngadepi mertua ringan, padha Islami. Paham ya? Enteng, tapi gue nyesal gendo, nyesal berarti apa? Gendo. Wah, bab-bab nyesal kok tak ponis apa? Gendo.
Wae malam jardo bidodoi, wae faljat tu profet apa? Siwa. Gak gedem sampai aku yang boleh pengiran di. Hebat. Pokoknya jadi kalau nih bagian ini kalau mau terus kalau menghilang tuh maksud. Mungkin ketemu kalau pas ngaji. Selain sawang ngaji ini tanggal itu liburan lah teman. Boleh Senin sing akhir bulan ini. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rzuqna wirasata rasulika Muhammad rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitaba wal hikmata innaka antal alim. Wa rasulan ya Allah alamana al khairat wa rasulan dallana ala al khairat wa rasulan dallana ya Allah wa alamana ala tasbihika wa tahmidika wa tasbihika. Fati anna ya karim ya rahim ma huwa wasi anna ya wa sayyidina Muhammadan ma huwa innahu ya wa allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka hatta nakuna yawma tabbihina laka wa mukabbirina laka wa hamidina laka Allahumma ya ilahana ya Allah yassir lana ya abwabal khairat wa na'udzu bika min syarr ilahi ya wa inna la zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma inna la zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ilahana ya wa antal haqqus samad wa antal ahadus samad wa anta ya Allah ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Ij'alna ya Allah mimma yas'alu ridhaka hammana wa maqsudana wa anta ya Allah matlub ya ridhaka matlub. Ilahana ya wa la tas'alid dunya mablagha ilmina wa la muntaha. Ilahana ya wa yasir lana kul amrin hadir bana isra al-asir alaika sidna rahman tasbih Allahumma ya hayy ya qayyum ya dzal jalali wal ikram barik ya fi ta'limina wa ta'allumina wa uquwatina wa akhatina fi barakatan ma'sumatan min intik wa mahfuzatan min intik hatta la nakila ala anfusina wa la khiyarina ya Allah na'tamidu alaika wahdaka ya wa la ya hayy ya qayyum bi rahmatika astaghfir Rabbila takbilna ila nafsina fatadurruna Rabbila takbilna ila nafsina tarfata ainin fatudillana ya Allah waj'alna ya wa minal mutawakkilina alaika wal wathikina bika wahdak hatta nakuna ibadan naka ibadan bika wa ibadan ilaika Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati